Patalo fai le mai monga fo le tato nu le fo tato feilai il tato programma le tutu male unanga lo Samoa Entertainment o tala mai Samoa. E momo tu tato tala ua fa sa fu ko se tasio fa mianga alle malo mo le mamalu tele o le au fai sui fai sao fanga po o le mamano le atu o lo finger wenga e me se la to o lo tong tong ya na tu sao fanga le wa fa sa fu mai le fa mianga e pe ona fa i loa e le minister tupe le fionga mulipola na rosa alle muli o ile so o se fa bo ponga le nei o le nei tala. Sai foi e latou fontanga i le aso anafi ia faamaniaga e a ona togi natu o le aufaiga atoa lava o le faamaniaga mo lenei tausaga faaletupe ia e 10% ia mo le silafia ua maeʻa ona togina atu le 5% ia iā februari 26 ia lea ua faamaeʻa atu le 1% mulimuli nei ia o le tauaofaʻi o le tatou 1% tului faamea alofa e ono sfutasi miliona tālā. Ma o le nei fesoasoani e whaamai lunga o tala le tupe e o ia me lua o lua ono. Ia mafuafuanga mo iuni lua o lua ono. O le whaamoe moe lava ia ina ia lango i mana onga. Babe o ainga ia po le tatou cash pay out. Ia mwhaamau sia fo le teu whaafai ngaluenga umi. Ia o tatou whaamanianga nei. Ia o le fesili pe whaafea o na tongi natu. E lua vaenga o le awhaatino ai le nei whaamanianga. Mua, tuina sao atu le 12% ia i sui whai sauwhanga. E ala i se leni ia po le tatou cash pay out. Lona lua, tuina atu le isi 12% ia i totono o sauwhanga. Ia po le deposit fo i kongo tatou members account. Ia o le amata whaamatu le nei whaamanianga i le aso wharaile, aso tolu o Iulai lua o lua ono. Longa winga e ke ongo sa ia le o minga le pate. Mai nane, ia e tauanga ia le aso wharaile. Ia o inao le whakoa active al kako poto. Ia mao le atala atu whaonga ina o tato NPF app, po le poto. I le itu la se fululua. I le bailuanga o le po le astofi. Ia o le aso lua Iulai lua o lua ono. Ia mo tatou sui fai sauwhanga o loo iai ai tā laftu ua. Ia o loo e abatu pea le whaamalulunga. Ia e le maua sa o le whaamanianga. Ia o le awha o ngā e totongi ai a latou ai tā laftu ua a ngā il tatou nupi wha. O vai taimi e tausanga ai ia e tolu masina e tala ai nei whaamanianga. Mai whaangata i le aso lua o ke topa, lua o lua ono. Ona tuuina fo ile i totono o sauwhanga, a sui fai sauwhanga, ia pea o atu ile aso lea. Ia ele i pika pinga, pe ele i talaina fo i tua. O le aso lona lua nei ta lua whao waule ta moenga e pe o na moli mawina. Inisio sui o kalapu po le kalapu o whaingoina o le AI Training Club. Leo lo o ta mo moe, ma le wha mo moe wha sopoli ai uponu nei. Mo le tamo whainga lava, e pe ona mamoli atuai lo lantou fo i whaasoa ma le lantou wanga lelei, mo whanau o lo o tausia i le no whanga le to manga moe poponga tia. O moli mawina i lunga upenga ta wha i langi le whaatu ala lua o nisi o whanau ma nisi fo i o tangata mātutua i nisi o awhio anga inu i tua. Ai meise o le ofo i nātu lea o waitau mawha o mea ai whapea fo i le tulanga tau le se leni. O mai alawa ona whata oto i le amatanga i le amatadia le nei wha moe moe o se leni mawaenga umo le a maua o le a ofo i nātu lea e feso swani le tau siaina lea o wha nau o lo i tutono le no whanga o le to manga moe popo ngā tia i lona no whanga au tū i tua nei mato. E wha aso le wha moe moe ngā o e pei o na wha ngā solo nei ma le wha moe moe e wha mai e ina i le aso tona i le wha ingole nei vai aso. O se tūlanga ma se wha moe moe na wha piteia tele le prestene o le tomanga moe poponga tile fionga sili New Lina Jang o nei tupulanga talavau wa nga i mai lava e mo moli mai lo latu sawa to molo latu lango ina o tamo whainga le tomanga i le ngata mo le tau sio i lanto e poponga tia masawa ina ai maise o tamo whainga ina ia tineia le tūlanga o sa wanga leolo a fiai whanau matina matamaitai.
Inisio tātou tala, ua whailoi lungo penga ta whailangi ala matanga ruenga leo leo, ia nisio watau whanau o lo tau sa ili e ala tau ainga. O se tulanga ua avea ma tulanga ua popole ai nisio le mamalu o le atunu u, pe mafua i se ao na whaatuptupula ia le tulanga i pei o na moli mawina. Vaiaso le nei e to ua tamaita i e pei o na whailua le matanga ruenga o leo leo, se fisosoni mai le mamalu o le atunu u, ina ia whailo antu, le tūlanga e pei o na suru whaia tuai ainga, mō se fisosoni le matanga ruenga o leo leo, o le tausa i lia lea, o lato whanau. O le tamaitai e suafa ia Susan Tufale, mai lea fi onga le visa le moa e se fulu mane lima tausanga, whapea fo i se tasifui o tamaitai. Le e suafa ia akenese Paulos fulu mane lima tausanga, mai lea fi onga o laulii, mō akenese, o leo lo whamtalaina i le whamtalanga i le tūlau o le mtanga ruenga leo leo, o le aso lua se fulu ma le ono o le masino yunin se mwaya tunei, o le aso lea na ngata i le toe wa aia, ma toe mafuta tuai le nei tamaitai lona ainga. E whapea foi i le tamaitai o Susan, mai le fia le visa le imoa, le whapea whamtalanga o le aso lusu ma le iwa yunin masina se mwaya tunei, le foi na ngata ai le feido inga ma le mafutanga ma lona ainga. E whapea foi se tasio li i leo whamawina e luas fumale lima tausanga e soafa ia Simone fia awai sau i luma mai le fia ongo sa musu le foi olo whamtaleinga i lunga le tu lau le matanga ruenga o leo leo o le aso luas fumale tolo le masina se mbaya tunei leo na whaasala lawina ai pe na ngata i foi le toi pa ai o lea li i talavou. E leo se temi mua leo a moli mawina ai le fito tele o whanau o lo tau sa ilia, ma ua veo se tūlanga o whapole ina ai le mantele o le atuno, ma fesilingi ai le mafuanga o le sa ilia ma le o ese lea o whanau mai o lato a inga. Inisi o tātou tala, o le tūlanga i pei o na whamana tuina, leo o lo o moli mawina o Samoa o lo o iai le li o atuno o lo la to fata waina le tulanga o famtalanga fata nklosi mai e masani ona famana tuina i tau sanga te tasi o le neiba yaso pe ona moli mawina ia le awaia ia le ngata kolisi tonu ma onga tonu polu nei e fa pe fo inisio a onga male motu tele sala fai o le famu muenga ma le sini au tuo le atamai fa fau mo ati tina e le langa ina ma le rumana i fata nklosi mo tupulanga te lavau o le pokalambe na sau no ai le fionga le minista so ta inga e tusai ma le whaata waina o le nei wha moi moi o se whapoponga le nei. Ele nā ma le laina le fetu le ni mai o whaafita auli ma lu i tau i le li o fiso ta inga ma wha matalanga wha teknolosi. Ai le ma whai foi o na te ena le tele wa o ngā o fiso ta inga ma wha matalanga teknolosi ile ni nei vai tau ua tātou iai. Ma o le mafuanga lea e tā ua ai le nei poro kalame e le ngata e whafangu ai le songa o alo mawhanau ai ia tā pila pena i foi ina ia mātala ilu i tau ma mala e ona tutupu mai. O le lumana i foi o lo tātou atunu ua ai le ia ao alo mawhanau awa o ila tau nei e le la ngā mawhausia le lumanai. Ma o le mafuanga lea ua avea ai tupulanga talavou ma tutonu ngā le mu o le lumanai wha teknolosi o Samoa. A tonu olo iai i tutonu le nei malu, ni isi o la avea ma insini o fiso ta inga, tangata e iai to mai wha pitoa i le pui puinga o wha maumaunga wha teknolosi. Inisinia e le langa ina ma whausia por kalame wha komipiuta. Tangata su e wha maumaunga, i la tau e mawhai o na whausia ma whaapo kalame le AI o le ata mai whawhau. Tangata whai pisinisi wha teknolosi, po o tai wha teknolosi o le lumanai i le ni wha moe moe tāua. Ma le tātou tala muli o leo watu ina mai se pepo whamtalanga mai le maloeta wala mai le mtanga luenga o tupe. I le tūlanga i pe ona i le tau nisi o unanga o le pensini, karsini, ma le tiso, i le amatanga o le nei masina. O leo whamawina ia le tūlanga pau o le tūlanga lo ia le tiso ma le karsini pita iane o le pensini o leo whamawina le sitia. O le tau o lo whapenana whatawina i le pensini
sa tolu tala i vai le masina se mvaya tu nei o le ua fa mawina i le matango le nei masina o le ua fata la i le lita i le tiso le sa lima tala tolu tasisene le sa iai le masina se mvaya tu nei pe te yane le masina le nei le ua matalia le amatango le nei masina le ua fata la fast food ma le vatu sene i le karisini lava ia sa fata la lima su sene le sa iai o le ua fa mawina le fata la ma le lua sene mo le karisini le sa fa mawina e lima ta la ma le lua sene le ua fa mawina le nei masina le ua fata la ma le lua sene le tau le lita o le tulanga nai ma fu mai ona psisi yai i le mawhai ona ta oto se tulanga e tasi i le tulanga o le tau o nei o unanga e ma fu mai ona maketi ma tulu i fafolo au wina mai ai le au nanga e mai se ia o tulanga o tau o lo whanga solo i sa tu tonu le ma fu ona pesi itai ma psusu ya le tau o nei o nanga o lo whanga ina le tatu no ai le se tulanga fa poli nai o le o fa i lo le malo o le vayasa le nei o le ala to ai tau no ai le siba aswa o mo le masina nei mo Samoa tau lunga tatu tale pio na ele nei vai nei aso tatu pila ila sa tai aso fua